Oes gennych chi hobi anhygoel o rhyfedd? Wel aroswch nes i chi glywed am y gemau eccentric hyn o gasgliadau archifau Cymru. Yn gyntaf, prif weinidog Prydain Fawr, bydau'r gwaith William Ewart Gladstone. Ei hobi chwalu straen o ddewis? Torri coed ar ei stad Penarlag. Heidiodd twisturiaid i weld ei ddoniau dofi bren a rhoddodd rhai, hyd yn oed, fwyellu iddo, gydag un bellach yn cael ei harddangos yn archifau Gogledd Dwyrain Cymru. Tybed pa hobiau rhyfedd eraill mae ein prif weinidogion wedi cael? Draw yn archifau Ynys Môn, maen nhw'n mynd â ni yn ôl i 1910 gyda gêm gerdded ryfedd lle nad yw'r enillydd yn cael ei enwi. A dyma arddangosfa swyd ddoniol yn Siwrwdyns yn Llangefni yn 1896. Pwy y wyddai y gallai arddangosiadau swyd fod yn hobi? I lawr i'r de yn archifau Prifysgol Abertawe, mae ganddyn nhw ffilm o gropian 3 choes doniol o dafarn 1970, i gyd ar gyfer wythnos rhag elusen undeb y myfyrwyr. Pwy awyr, a falle fod wedi dod yn hobi rhai? Ymhlith ddiddordebau rhyfedd eraill y gorffennol, mae marchogaeth ceiniog ffyrling fel y troseddwr anhysbys hwn yng nghasgliadau archifau Gogledd Dwyrain Cymru. Beth oedden ei wneud gyda ffyrling ceiniog? Yn sicr, ni all fod wedi bod y gerbyd iddo ddianc. Mae nofio wedi bod yn hobi poblogaidd erioed hefyd. Ond allach chi ddychmygu nofio mewn gwisg nofio wlanog fel y merched hyn? Pa hobi a rhyfedd eraill allech chi ei datgelu o hanes yn eich gwasanaeth archifau lleol? Cydiwch yn eich chwyddwydyr ac ymunwch ar helfa i ddarganfod yr hanes mwyaf ddiddorol erioed. Peidiwch ag anghofio hoffi'r fideo a rhoi gwybod i ni beth rydych chi wedi ddarganfod yn eich archifau lleol yn y sylwadau.